Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mustad'afina wa fi tahlisil mustad'afina minar rijali wan nisa wal wildan alladzina yaquluna rabbana ahrisna min hadhil qaryah adzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Temriki Gusti Allah menjelaskan wal mustad'afina minar rijali wan nisa wal wildan dalam masalah napa jenenge pertempuran. Dalam masalah pertempuran temriki Allah taala membuat sebuah kategori wal mustad'afin. Mustad'afin niku orang-orang yang dianggap lemah. Orang-orang yang dianggap lemah niku jenenge mustad'afin. Temriki minar rijali wan nisa'i wal wildan. Mustad'afin itu nanti bisa juga orang laki-laki, bisa juga orang perempuan, bisa juga anak-anak, bisa juga anak-anak. Alladzina yaqulun rabbana ahrisna min hadhil qaryah adzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Mustad'afin itu orang-orang yang ngomong atau orang-orang yang bilang rabbana ahrisna min hadhil qaryah, Tuhan ngoten nggih, keluarkan saya dari sebuah kawasan yang penghuni niku utawa ahli niku adzalimi ahluha, yang penghuninya itu berbuat dolim. Niki omongin mustad'afin ya. Kemudian waj'al lana min ladunka waliyan, jadikan ya, bagi kita seorang penguasa. Waj'al lana min ladunka nasira, yang bisa menolong kepada kita. Niki jenenge mustad'afin. Dadi sing dikarepno wong-wong sing lemah ngoten nggih dalam hal bertempur. Bertempur itu nanti bisa bertempur menghadapi musuh ngoten nggih. Bertempur itu juga bisa bertempur menghadapi diri kita sendiri ngoten nggih. Maksudnya nek menghadapi diri kita sendiri berarti kita itu bertempur sama nafsu. Ngoten nggih. Lah wong sing bertempur niku sing dihukumi apes utawa lemah itu entah itu nanti laki-laki, entah perempuan, entah anak-anak, adalah orang yang merasa ngoten nggih. Merasa bahwasanya di mana dia bertempat itu adzalimi ahluha. Jadi napa jenenge ahli ini tempat itu atau orang-orang yang ada di sekitar situ berbuat dolim. Maksudnya berbuat dolim niku ngeten nggih. Ini kalau kita itu bertempur musuh nggih, sampean itu ada di daerah musuh, yang mana sampean nggak bisa keluar dari situ. Maksudnya nggak bisa keluar dari situ, sampean metu teko kono gak iso. Nah metu teko kono dipateni.
Sementara sampean ada di posisine utawa daerahe musuh. Niku diarani sampean niku apes. Tapi ini nanti kalau pertempuran ini niku melawan diri kita sendiri mboten enten to nggih. Terus sampean berada di sebuah tempat sing sekolah niku dilarang, ora enek to nggih. Sing ngaji niku dilarang, mboten enten. Berarti sampean itu bukan mustad'afin. Ngoten nggih, dalam bahasan niku sampean bukan mustad'afin. Bukan orang yang dianggap lemah. Jadi orang-orang yang dianggap lemah dalam masalah pertempuran niku ngoten nggih. Orang yang berada di area musuh, teng kawasan musuh, yang mana orang-orang itu nggak bisa keluar dari area niku. Niku jenenge mustad'afin. Di dalam bahasan perang ngoten nggih. Dan orang-orang itu ingin keluar dari situ, minta kepada Allah supaya dikirim seseorang yang bisa menolong keluar dari tempat itu. Niku jenenge mustad'afin. Jadi nek dibalekno nang masalah memerangi diri kita sendiri, memusuhi diri kita sendiri, awake dhewe niku mboten mustad'afin. Kalau kita itu tidak berangkat bukan mustad'afin. Kalau kita itu tidak berangkat ya karena kita munafik ngoten tok. Wae sekolah gak sekolah niku munafik bukan mustad'afin, karena tidak ada penghalang sampean untuk berangkat. Ngoten nggih. Dadi beda. Makanya teng mriki kemarin itu kita bahas bahwasanya orang munafik itu dalam hal bertempur itu yang seperti apa? Teng mriki yang dimaksud dengan mustad'afin. Jadi orang-orang yang dianggap lemah nggih dalam hal bertempur. Niku karepe ngoten nggih. Kemudian teng mriki diterusaken nggih. Alladzina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladzina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Niki jare Gusti Allah ngoten. Jadi kalau orang beriman itu bertempurnya di jalan Allah. Bertempurnya di jalan Allah. Kalau orang-orang kafir niku bertempurnya di jalan taghut. Ngoten nggih. Mun karek ndelok mawon sampean berjuang ngoten nggih. Sampean belajar. Itu di jalan Allah, napa sampean belajar niku di jalan taghut? Wis ngoten tok. Kalau sampean belajarnya itu karena Allah, belajar niku di jalan Allah, berarti zaman orang yang percaya kepada Allah. Kalau yang sampean perjuangkan, sampean usahakan itu di jalan taghut, berarti sampean berjuangnya di jalan taghut, berperangnya di jalan taghut. Artinya jalan Allah sekali jalan taghut niku beda, napa beda nggih beda banget, ngoten nggih. Contoh ngeten lho nggih, sampean salat itu memerangi diri sampean sendiri. Ora ana wong salat niku terus karep niku ora enak. Ora ana wong sekolah niku terus karep niku nggih gak enak. Artinya nggak ada orang yang melakukan sholat itu karena keinginannya sendiri, ini mboten enten. Nggak ada orang yang itu sekolah itu karena keinginannya sendiri itu kayaknya, karena dorongan hatinya sendiri ini mboten enten. Kenapa nggak ada? Karena apa yang sampean lakukan itu ibadah. Ibadah ini berarti perintah Allah, perintah Rasulullah Allah. Ngoten nggih. Sampean melakukan itu, sampean itu namanya napa jenenge? Berperang di jalan Allah. Artinya sampean melakukan itu, sampean napa jenenge? Memusuhi karepe sampean dhewe karena Allah. Niku jenenge alladzina amanu. Kalau sampean napa jenenge berjuang fisabilillah taghut niki contoh. Sampean minta umpamane HP, pokoknya lek gak dituruti, nggih. Aku lek gak dituruti ya, gak anggap wong tua kowe. Ini namanya berjalan, kenapa berperang di jalan, kenapa? Di jalan Allah.
Boten niku berjuang di jalan tauhid niku jenenge. Karena sampean memperjuangkan sesuatu, ngoten nggih. Memperjuangkan sesuatu yang sama sekali nggak ada hubungannya dengan ibadah. Nek umpamane HP niku hubungannya karo ibadah ngoten mboten masalah. Nggih, HP niku mboten enten hubungannya kali ibadah. Lho kok ngoten nggih, sampean tuku HP napa kate sampean ge salat? Sampean tuku HP napa sampean ge belajar Quran? Mboten to nggih. Nah, sampean tuku HP krana game niku mboten bukan sabilillah nggih. Game itu bukan sabilillah. Niku sabilit tauhid jenenge. Tauhid niku setan niku lho nggih. Sampean memperjuangkan sesuatu yang alasannya itu karena setan. Nah, nek sampean berjuangnya di situ, berarti sampean itu alladzina kafaru. Ngoten nggih. Mlebune sampean itu termasuk alladzina kafaru. Ngeten lho maksudnya nggih. Sampean itu supaya biar tahu nggih. Sampean itu melakukan apa karena apa nggih. Sampean melakukan sesuatu karena Allah, napa sampean melakukan sesuatu niku karena setan. Ngoten nggih. Kalau sampean melakukan sesuatu karena Allah niku jenenge alladzina amanu. Ngoten nggih. Kalau sampean melakukan sesuatu itu karena tauhid atau karena setan niku jenenge alladzina kafaru. Ngoten nggih. Sampean niku wong kafir ngoten. Pada saat sampean memperjuangkan sesuatu yang karena setan atau karena tauhid niku ini. Faqatilu awliya syaiton. Inna kaida syaitoni kana dhu'ifa. Teng mriki dunene ngoten nggih. Maka sampean harus menentang ya. Maka sampean harus menentang aulia syaiton, orang-orang yang menjadi kekasih syaiton. Niku kudu sampean tentang. Gamer niku kudu sampean tentang. Nah, mboten gamer nggih vlogger niku kudune sampean tentang. Wonten nggih. Faqatilu aulia syaiton, maka sampean harus menentang orang-orang yang menjadi kekasih setan. Ngoten. Teng mriki dunekno kalih Gusti Allah. Nek sampean gawani nentang kekasih setan, ngoten nggih. Inna kaida syaitoni kana dha'ifa, ngoten nggih. Karena kaidah setan itu rekayasane setan itu lemah. Rekayasane setan itu lemah, tidak sekuat yang sampean bayangkan. Jadi nek wong seneng game niku kudu sampean tentang piye carane mboten main game. Ngeten lho, sampean napa jenenge terlalu napa ning ngarane niku membayangkan sesuatu yaitu yang terlalu besar. Teng mriki dunekno kalih Gusti Allah inna kaida syaitoni kana dha'ifa. Artinya rekayasane setan membuat orang-orang itu napa jenenge tersesat. Ini sebenarnya bukan sesuatu yang berat, itu sesuatu yang ringan karena syaitan. Artinya nopo? Kalau sampean melawan itu, ngoten nggih, karena Allah, maka niku mboten enten apa-apa. Kalau sampean menentang orang-orang itu karena Allah, niku mboten enten apa-apa. Makanya teng mriku dunekno kana dha'ifa. Lah, sampean nentang itu karena napa jenenge? Niku sampean anggap kuat karena sampean menentang itu bukan karena Allah. Ngoten nggih. Jadi kalau sampean melarang sesuatu sing nyimpang teko ajaran agama, alasane sampean nglarang niku napa? Ngoten nggih. Nek alasane sampean nglarang itu karena Allah, itu enggak ada apa-apanya. Mesti kena ngoten nggih, mesti kena. Tapi nek sampean nglarang sesuatu itu bukan karena Allah, ya sampean yang hancur. Sampean yang hancur. Iku maksudnya ngoten nggih. Makane dunene inna kaida syaitona kana dha'ifa. Artinya la yuqawimu kaidallah.
Alam taro ilal ladina qila lahum kufu aidiakum. Apa? Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.